Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui benshoná bo rikamente un bia mas. Bon bini na e programa aki E Kaminda i e Bèrdat. Kaminda riba tur djaluna i tur djaweps ochor aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Nos t'ei pa kompartí e bèrdat di Dios ku bo. Pasobra ta bèrdat so por yuda bo den e tempunan difísil aki. Den tur tempu, pero muy espesial den e tempunan aki kaminda hopi hende ta desesperá, hopi hende no ta mira solushon. Pero mi ta bisa bo tin un Dios bibu, un reino stabil ayá den gloria, Un reino ku no tin problema ekonómiko, no tin guera, un reino di pas ku Dios a stablesé riba e tera aki i e ke bo ta parti di e reino aki. I awe nos a sigui ku e estudio ku nos ta hibando di e evangelionan. Nos ta lesando e evangelionan i kaminda un evangelio, mas ku un evangelio ta ripití. Of nara e mesun historia, nos ta wak nan den tur e evangelionan i despues nos ta sigui. Awe nos ta ban wak, bin wak e kon Jesus a skohe su disipelnan den Juan kapitulo 1 versikulo 43 i nan nos ta kuminsá i nan nos a keda bia pasá i nos ta bin wak kon Juan ta relatá kon Jesus a skohe su apòstelnan i despues nos ta sigui ku e buki di Mateo. Pues, keda den sintonia, prepará bo mes, un Beibel, un pèn, un skrift pa bo hasi anotashon. Nos ta toka un alabansa i nos ta bin bèk ku e mensahe Estudio di e Evangelionan. Los perdidos salvos son en el nombre del Señor. No hay más condenación en el nombre del Señor. Ya no hay mas temor en el nombre del Señor. El enemigo debe huir en el nombre del Señor. Cristo, digno es el Cordero inmolado en la cruz, Hijo de Dios exaltado eres tú, que el mundo entero adore tu nombre. Diga el débil fuerte soy en el nombre del Señor. El alma hambrienta saciará en el nombre del Señor. El huérfano se amparará en el nombre del Señor. Hay sanidad, resurrección en el nombre del Señor. Cristo, digno es el Cordero inmolado en la cruz, Hijo de Dios exaltado eres tú, que el mundo entero adore tu nombre. Dios ta digno, digno di tur honra, tur alabansa, tur reconocimento. Dios ta Todopoderoso. Dios a stima nos asina tantu ku el a manda su Yu Hesukristu bin muri na krus pa nos. Ta p'esei nos ta eksaltá su nòmber. E ta digno, digno di risibí tur eksaltashon di su pueblo, di su kreashon, di su yunan ku el a salba. Manera mi a bisa, nos ta ban sigui ku e evangelionan. Nos a keda na Juan kapítulo unu versíkulo 43, kaminda Hesus ta a skohe yama su apòstelnan. Nos a mira den otro evangelionan kaba kaminda Hesus a yama su apòstelnan. I awor nos wak nos ta wak kon e apòstel Juan ta deskribí esaki. Nos kuminsá na versíkulo 43, pero primeramente ban hasi un orashon. Tata, bo ta grandi i maravioso, Señor, bo ta todopoderoso, bo ta digno di risibí tur alabansa i adorashon. Danki, o Dios, Señor, pa stima nos asina tantu ku manda bo Yu Jesucristo pa muri pa nos riba e krus. Tata, bo palabra ta wòrdu eksponé awenochi. Mi ta roga bo pa kada un ku ta skucha awor aki, tur esnan ku ta den sintonia, o Dios mio, den nòmber di Jesus, papia ku nan bida i yega nan nesesidat, Señor. Laga bo palabra penetrá den nan kurason, duna nan pas i goso, liberashon, sanidat, Dios mio. I e onra i gloria ta pa bo so, o Dios, den nòmber di Jesus. Amen. Nos ta kuminsá lesa na versíkulo 43 di Juan 1. E siguiente dia Hesus a disidí di bai Galilea, i el haña Felipe i a bis'é, Sigui mi. Awor Felipe tabata di Betsaida, e stat di Andres i Pedro. Felipe a haña Nataniel i a bis'é, Nos a haña esun di kende Moises a skirbi den e Lei i di di kende e profetanan tambe a skirbi, Hesus di Nazaret, yu di Hosé. Amen, gloria al Señor. Nos ta mira kinan ku manera mi a bisa den programa anterior ku e hendenan aki tabata den expectativa. Nan ta spera e Mesias ku Dios a primintí. Dios a bisa Moises, Lo mi lanta unu meskos ku bo. Un profeta, un Mesías, un Salbador. Nan ta spera dos, un profeta i un Mesías, pero Hesus tabata e profeta i e Mesías. El a kumpli ku e profesia ei. I aki nan bo ta mira ku nan tabata sperando Dios. Ta p'esei ora Hesus a bisa Felipe, Sigui mi, einan e Spiritu Santu a komens'é. Mi ta imaginá mi ku e mesora e por a sigui Hesus, e tabata sa ku e ta e Mesías. I Felipe mesora a bai. Ya, e ta e ta bisa ku nan ta mesun suidat di Andres i Pedro, pero mesora el a bai na Nataniel, ke nan ta amigu di otro, nan ta konosé otro, e di, Nos a haña, amen, nos a haña esun ku Moises ta papia di dje den Lei. Dus nan ta konosé nan palabra, nan ta spera e Mesias aki. Nos a haña esun ku Moises ta papia den Lei, e profesia ku Dios a primintí. I tambe den e profetanan, Isaías, etcetera, otro profetanan ta papia di un Mesías ku lo a bini, un Salbador di mundu. E di Hesus, yu di José di Nazaret. Ban sigui lesa na 46. I Nataniel a puntr'é, Por sali algu bon for di Nazaret? Felipe a bis'é, Bin i mira. Amèn. Bin i mira. Nataniel ta un ku ta konosé Palabra di Dios tambe. So e ta e ta sa, e ta konosé e situashonnan, e ta sa ku Nazaret no tabata un pueblo bon, manera mi ta komprondé for di su palabranan. Pero den Beibel ta pará ku lo bin for di Nazaret, ku lo wòrdu yamá Nazareño, p'esei Hesus di Nazaret. I Nataniel no por a komprondé kon for di Nazaret algu bon por a bini, i Felipe di bin i wak. Si bo mira bon e e genealogia di Hesus, yes, dus e liña for di kua Hesus ta bini i ta nase. Den e liña ei ta tin un muher moabita, Ruth, ku ta un rasa impio, ku no ta rasa di Dios. Ta tin Rahab, ku tabata un prostituta. Nos ta mira kinan for di Nazaret, un pueblo malu, un bario malu. Dus Hesus ta di tur hende, no ta importá di ki rasa bo ta, no ta importá di ki bario bo ta, no ta importá kon bo pasado ta, bo ta mira kinan ke no skohe pa bin for di un un bario élite. No skohe pa su liña ta solamente hudiunan, no, tin meskla den dje, pasobra Hesus ta di nos tur, no ta importá di unda bo ta, Hesus ta ei pa bo. E di, Bin, bin wak, bin bo mes, bin wak, i bo sa ku ta e Mesías. 47. Hesus a mira Nataniel ta bin serka dje i a bis'é, i a bisa di dje, Ata un berdadero israelita, den kende no tin mentira. 48. Nataniel a puntr'é, Di unda bo konosé mi? Hesus a kontestá i a bis'é, Promé ku Felipe a yama bo, ora bo tabata bou di e palu di figo, mi a mira bo. Amèn. Hesus un tin mester pa yu hende kont'é kon e ser humano ta i konosé nos. E sa ken nos ta. E sa ki tin den nos kurason. Ta p'esei tin bia e palabra ta wòrdu prediká i esunnan ku no a kustumbrá kaminda Dios ta papia stret ta bisa, Ma bon, ta ken a konta pastor mi bida? Ma bon, ken a bai kont'é e kos ku a pasa ei? Dios konosé nos, Dios konosé tur situashon. E di promé ku Felipe a yega serka bo, ami a mira bo, mi bista kai riba bo. Ki presioso ta Ora Dios su bista kai riba nos, e yama nos pa hasi algu p'e, pa realisá algu p'e. No tin un privilegio mas grandi ku esaki. Aparte di ta salbá, ora Dios su bista kai riba nos, nos tin un tarea èkstra pa hasi pa Señor. Señor di, Mi a mira bo promé ku Felipe a yega serka bo. 49. Nataniel a kontestá, Rabí, abo ta e Yu di Dios, abo ta e Rei di Israel. Mesora el a wòrdu konvensí di esaki, Abo ta e Yu di Dios ku nos a spera, abo ta e Rei di Israel. So Dios a primintí den su Palabra ku e lo lanta un for di e tribu di Judá, un ku lo sigui goberná den e liña di David. Ya David lo sinta kuné riba su trono. Amen. I el a e ta spera esaki, e ta konosé esaki, el a rekonosé mesora ku e ta Yu di Dios, e ta e Rei di Israel. Versíkulo 50. Hesus a kontestá i a bis'é, Ta pasobra mi a bisa bo ku mi a mira bo bou di e palu di figo, bo ta kere? 51. Lo bo mira kosnan mas grandi ku esakinan. I el a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, Boso lo mira e shelunan habri i e angelnan di Dios ta subi baha riba e Yu di hende. Amèn. Hesus akinan ta primintí nan kosnan grandi, ku nan lo mira kosnan grandi huntu ku Kristu Hesus ora nan ta bai hiba e evangelio, hasi e trabou di Dios, nan lo mira kosnan sobrenatural. Amèn. Tabata kinan di shelu habri, nos ta kòrda Pedro, Jakobo i Juan riba e seru kaminda Hesus a wòrdu a transfigurá. Kaminda el a mira, mira Moises, nan a mira Elias, i asina tin otro kamindanan kaminda Hesus, angelnan a presentá i a papia, a duna señal i a duna guia. Pues Dios ta primintí nan akinan kosnan grandi. Aki ta e komienso di ministerio di Hesus, el a skohe su apòstelnan despues ku e mes a prepará su mes, el a wòrdu boutisá den awa, boutisá den Spiritu Santu, yuna kuarenta dia, yena su mes di Spiritu Santu, i despues el a bai skohe su diesdos apòstelnan. Amèn. Laga nos ban wak awor aki, ban sigui ku Mateo kapítulo sinku. Nos ta sigui aki nan, nos ta mira e Sermon del Monte, Sermon di Seru, si nos paña ami asina, kaminda Hesus ta duna un sermon masha konosí i popular, e Bienaventuransanan. Mateo sinku, versíkulo unu. I ora Hesus a mira e multitutnan, el a subi bai riba seru. I ora ku el a kai sinta, su disipelnan a bin serka dje. Dos. I el a habri su boka i a kuminsá siña nan, bisando, Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e Reino di shelu ta. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nan lo wòrdu sasiá. Bendishoná ta esnan miserikordioso, pasobra nan lo risibí miserikòrdia. Bendishoná ta esnan di kurason puru, pasobra nan lo mira Dios. Bendishoná ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bendishoná ta esnan ku ta wòrdu persiguí pa kousa di hustisia, pasobra di nan e Reino di shelu ta. Bendishoná boso ta ora ku hende insultá boso i persiguí boso, i ta gaña tur klase di maldat riba boso pa mi kousa. Amèn. Nos ta mira kinan e Ku nan ta mester sermon di, na spañol e Sermon del Monte, e mensahe predikashi e sermon di Hesus a hasié, pronunsié riba e seru. Akinan e ta bisa kualidatnan ku e yunan di Dios mester tin. Anto e kualidatnan aki sin ke men semper lo bo ta un un grandi den e komunidat, pero si si bo kumpli ku e kualidatnan aki lo bo ta grandi den e reino di shelu. Lokual ku ta grandi pa Dios, esei no ke men ku ta grandi den e mundu aki. Lokual ku ta grandi den e reino di shelu, esei no ke men ku ta nesesariamente grandi pa e prinsipionan di e tera aki. Amen. I nan Dios a duna bastante diferente kualidatnan ku esunnan ku ta sirbi Dios mester tin. Nan mester ta humilde, nan mester ta mansu, hendenan trankil, hendenan ku ta buta pas, hendenan miserikordioso, hendenan ku ta buska hustisia, anke nan wòrdu buta un banda pero para pa hustisia. Hustisia ku ta masha importante mes. Ya tin ta skohe pa posishon i no pa hustisia. Dios ta pone nos den sierto posishonnan spiritual den su obra pa nos defendé hustisia. Pero tin hende ora nan haña posishon, nan ta gusta e posishon i nan ta lubidá pakiko Dios a buta nan i nan. Esunnan limpi di kurason, esunnan ku ta buta pas i no desunion. Nan ta bienaventurá. Bienaventurá ke men tres bia felis. Hesus ta bisa kinan ku nan lo persiguí bo pa motibu di e hustisia, pa motibu lokual ku bo ta kere, bo ta para pa hustisia i bo lo wòrdu persiguí dor di esaki. Soportá esaki i no kambia, no kambia, keda defendé hustisia. I hende asina ta bendishoná. E palabra di Dios ta bisa, Nan lo persiguí bosnan, nan lo maltratá bosnan, Hesus ta bisa, pa mi kousa, pero bosan ta bienaventurá, bosan ta tres bia felis. Amèn. Nan lo gaña riba boso, nan lo hasi maldat kontra boso, solamente pasobra bo ta sirbi Dios. No preokupá bo, Señor ta bisa, bo ta bienaventurá ora nan papia malu di bo, ora nan gaña riba bo, bisa kosnan ku no ta kuadra, ta kosnan ku ta pasa, ta kosnan ku nos a eksperensiá den nos bida. Hopi bia nos ta skohe pa no kontestá, laga nan pa Dios. Pasobra bo sa ku bo ta bendishoná, bo ta bienaventurá. Versíkulo 12. Regosihá i sea kontentu, pasobra boso rekompensa den shelu ta grandi, pasobra asina nan a persiguí e profetanan ku tabata promé ku boso. Amèn. Nos no ta promé ni e último. E ta bisa kinan, Asina nan a persiguí tambe e profetanan, hòmbernan di Dios, hòmbernan ku a prediká e bèrdat. Tin hende no ke skucha e bèrdat, tin hende ta bira nan lomba bai pa e bèrdat. Otro ta persiguí esunnan ku ta proklamá e bèrdat, ya, enemigunan di evangelio, pero nan tur Dios ta prediká e bèrdat. Hesus ta bisa ke nan no ta nada straño, si bo wòrdu persiguí no ta nada straño, semper nan hasi esei. El a reklamá e fariseo, e saduseonan, e di asina bosan a mata e profetanan, bosan ku ta fèrf Cuida nan graf awor ki reconoce nan como profeta, pero ta bosan tata mata nan ora nan ta bin predica e palabra di Señor. Laga abo ta den su nan bienaventura, son ta sirbi Señor. Pa bo tin e cualidad aki den bo bida, bo mester apsta Cristo Jesus den bo curason y e ta bay cambiando, e ta bay transforma bo. Goza y ta alegre, pasobra bosan recompensa ta grandi den cielo. Aki bou nan por menospresiá bo, pero aya riba bo por ta un ku tin tesoro ta warda bo aya den gloria. Nos ta wak tambe den Lukas, den Lukas kapítulo, den Lukas kapítulo, nan wak kua kapítulo e ta presis, 6, versíkulo 20, einan tambe ta relatá e sermon di monte aki. Lukas 6, versíkulo 20. Laga nos lesa esaki. I el a hisa kara wak su disipelnan i a bisa, Bendishoná ta boso ku ta pober, pasobra di boso e Reino di Dios ta. Bendishoná ta boso ku tin hamber awor, pasobra boso lo wòrdu sasiá. Bendishoná ta boso ku ta yora awor, pasobra boso lo hari. Amèn. Awor, akinan tin un tiki diferensha ku esun anterior den Mateo. Esei awor den e mundu aki, den e bida aki. E kos mas grandi no ta rikesa, e kos mas grandi no ta bo salú, e kos mas grandi ta bo salbashon. Pasobra bo bo por tin tur e kosnan ei, pero si bo no tin salbashon, e kos di mas grandi bo no tin. Pasobra rikesa por kaba, òf bo por muri bai laga rikesa, por tin enfermedat na bo bida, pero si bo ta salbá, bo tin shelu garantisá. Esei ta e kos di mas grandi ku ta eksistí den e mundu aki. Nos sigui lesa. Bendishoná ta boso ora hende ta odia boso, i ta ekskluí boso i ta insultá boso, i ta rechasá boso komo malu pa kousa di e Yu di hende. Sea kontentu den e dia ei i bula di goso, pasobra mira, boso rekompensa ta grandi den shelu, pasobra meskos nan tatanan tabata hasi ku e profetanan. Amen. Akinan Hesus, e vershon aki di Lukas, di e Sermon di Monte, kasi mesun kos ku esun di Mateo, pero akinan e ta sigui bisa e kontrario, esunnan ku no tin kualidatnan aki, esunnan ku no ta buska hustisia, esunnan ku no ta humilde, esunnan ku ta papia malu di otro hende, ta kalumniá nan, bisa kos ku no ta kuadra, esunnan ku ta odia, etsetera. I akinan Hesus ta den e vershon di Lukas, e ta bisa e kontrario di esunnan ku ta bendishoná. Ke ta sigui bisa versíkulo 24 di Lukas 6? Ma ai di boso ku ta riku, pasobra ya boso a risibí boso konsuelo kaba. Ai di boso ku ta barika yen awor, pasobra boso lo no tin hamber. Ai di boso ku ta hari awor, pasobra boso lo lamentá i yora. Ai di boso ora ku tur hende ta papia bon di boso, pasobra meskos nan tatanan tabata hasi ku e profetanan falsu. Amèn. E kontraste di e e Yu di Dios, e kontraste di esun ku ta sirbi Señor. Esei no ke men ku bo no por ta riku. Pero si bo ta un riku i ta mira otro pasa nesesidat, òf bo ta un riku i bo no ta rekonosé Dios, ya, i Hesus ta bisa kinan ku nan haña nan rekompensa aki nan kaba. Si bo wak na 26, por ehèmpel, ta bisa esunnan, ya, ku ta risibí alago di hende. Nan ta papia bon di nan. Tin bia as den obra di Dios bo ta haña bo ke sorto di hendenan aki, ku asta e posishon spiritual ku nan tin ei ta pa nan risibí rekonosimentu, pa nan risibí alabansa di hende, i Dios ta kompartí su gloria ku niun hende. Tur eseinan ei ku no ta di kurason korekto manera Hesus ta splika, e ta bisa ei si nan no kambia ta algu teribel ta spera nan. Pues aki ta sermon di e monte. Nos ta ban sigui ora na Mateo capítulo 5. Nos ta bes wak evangelionan, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, i caminda e tema ta wordo ripiti den un otro evangelio, nos ta lese mesora pa wak ki similaridad tin, ki parti di mescos i ki diferencia tin. Nos a kaba ku e Sermon den Monte, nos sigui ku Mateo 5 na versíkulo 13, kaminda Beibel Hesus ta bisa nos ku nos e yunan di Dios ta salu di e tera. Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko lo e wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Amèn. Hesus ta bisa nan akinan ku nan ku e kada yu di Dios, kada un ku a akseptá Kristu Hesus i ta biba p'e, ta salu di e tera aki. Anke otro paña bo kens, anke otro paña bo no relevante, anke otro paña bo ku bo no ta pas den e mundu aki, pero Hesus ta bisa ta abo ta nan speransa, abo ta e salu di e tera aki. Manera nos sa, un kuminda sin salu ta un kuminda sin smak. Hendenan ku a haña preshon òf a kuminsá haña preshon, mi kere e promé kumindanan ku nan a bai kushiná, despues nan a kushiná sin salu, nan a ripará ku por ta nan por komé. Pasobra salu duna smak na tur kos. I ta e yu di Dios ku ta buska Dios di bèrdat, ku ta hasiendo orashon tur dia, ta rogando Dios pa miserikòrdia, ta deteniendo e man di Satanas pa no hasi mas daño ainda riba e mundu aki. Pero Beibel ta bisa nos den dos di Tesalonisensenan ku ora e iglesia wòrdu kitá for di riba e tera aki, ora e poder ku ta stroba e enemigu, Satanas, hasi mas maldat ainda wòrdu kitá for di e tera aki, ta algu teribel lo bira. E Yu di Dios berdadero sabi ku abo ta salu di e tera aki. E mundu mester di bo. E mundu mester di hòmber i muhernan ku ta buska Dios, ku ta ora na Dios, ku ta klama na Dios pa Dios tene miserikòrdia. No paso mayoria ta den maldat òf mayoria tin e poder esei ke men ku nan tin rason. No, e kada komunidat ta wòrdu sostené ku e hòmber i muhernan ku ta buska Dios i ta klama kada dia pa e mundu aki, pa e gobernantenan aki, pa bo isla, pa esunnan ku ta goberná. Nos ta salu di e tera aki. Beibel ta bisa nos ta lus di e mundu aki tambe. Boso ta e lus di mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Amèn. Nos ta lus dje mundu. Tin mi bo ta mira den sierto um, um, komo bisa denominashonnan òf iglesianan e tendensia ku nan ke kambia i ser meskos ke mundu. Nan ke men ku asina por ta nan ta alkansá e mundu mas fásil, no ta bèrdat? Juan ta ta bistí ku paña di kueru di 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 kamel, ta kome dalakochi, un hòmber rústiko. Pero mira kon miyones, miles a bai na Juan. Dikon? E tin unshon di Dios. Ta e Spiritu Santu ta kombensé di huisio. Ta e Spiritu Santu ta kombensé di hustisia. Ta e Spiritu Santu ta kombensé di piká. No ta nos aktonan humano, nos inteligensia, nos astusia ta atraé e mundu aki na Dios, pero ta e presensia di Dios den nos bida. Amèn. Nos ta lus dje mundu aki. Nos tin ku, e ta bisa kinan den versíkulo diesinku. Tampoko hende no ta sende lampi pone bou di un kaha di midi trigo, ma riba un kandelá, i el ta lusa pa tur ku ta den e kas. Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Amèn. Nos bida, nos bida ta un testimonio pa e mundu aki, pa nan por mira kon pa sirbi Dios, ya, kon pa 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 sigui Dios, pa por tin speransa. Nos bon obranan, nos testimonio, anke enemigu ta ataka nos testimonio, anke tin bientu ta papia malu di nos, pero nos ta lus dje mundu aki. Dios mes lo testifiká pa bo. Sigui sirbi sirbi Dios, no kambia bira manera nan, laga nan kombertí na bo. Pasobra ki bal la pena nos ser manera e mundu ke bai pèrdí? No, nos mester ta manera Dios ta bisa nos i pa medio di nos mundu haña salbashon. E tempu a pasa, nos ta laga te akinan, nos ta sigui den siguiente programa, ku Mateo 5 versíkulo 17, ki Hesus ta bisa di lei. Amèn. Sintonisá nos tur djaweps i tur djaluna, 8 or aki na Bos Boneiru 94.7 FM. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.